Is mise Eachann an t-Each, is tha mise gu bhith ag innse dhuibh mu dheidhinn na h-obrach a rinn Iarla Hague. Cò bh' ann an Iarla Hague, tha sibh a' faighneachd? Uill, innsidh mise dhuibh, 's e duine gu math cumhachdach a bh' ann is bha mise cho pròiseil gum b' e mise an t-each sònraichte aige. Bha a h-uile duine a' coimhead air le spèis, is bha sin a' ciallachadh gun robh a h-uile duine a' coimhead ormsa le spèis. Rugadh an gaisgeach seo an 19mh latha den t-Ògmhios 1861 ann an Ceàrnag Seàrlait ann an Dùn Èideann. An 1905 phòs e Dorothy Maud Vivian. Bha obair chudromach aig a' ghaisgeach seo, 's e ceannard armailteach a bh' ann is tha mise den bheachd gur e duine calma a bh' ann. Bha e os cionn British Expeditionary Force, BEF, aig an Western Front anns a' Chiad Chogadh, is bha tòrr dhaoine cho measail mar bu chòir air a' ghaisgeach seo. Thuirt fear-ginearail Iain J. Pershing gun e Iarla Hague an duine a bhuannaich an cogadh. Tha Hague gu math cumhachdach air sgàth 's chruthaich e an British Legion. An uair sin chruthaich iadsan a' Phoppy, ach b' e mo chaiptean a rinn e. 'S e latha gu math brònach a bh' ann air an 29mh latha den Dùbhlachd 1928. Bhàsaich an ceannard agam aig aois 66. Chuireadh a chorp ann an Dryburgh Abbey anns na Crìochan. Bha a h-uile duine cho tùrsach is bha latha nàiseanta air ainmeachadh dha. 'S e latha uabhasach a bh' ann dhòmhsa, chaill mi mo charaid. Ann am beagan bhliadhnaichean chuala mi gun robh daoine a' càineadh a' cheannaird agam. Smaoinich, nis chan eil sin math, oir ma bha iad a' càineadh a' cheannaird agam, bhiodh iad a' càineadh mise cuideachd, is chan eil sin math idir. Chuala mi gun robh cuid ag ràdh gum b' e a' choire aig Iarla Hague a bh' ann gun do bhàsaich barrachd air 20,000 saighdear. Smaoinich, tha iad ga chàineadh às dèidh dha an cogadh a bhuannachadh dhaibh. Tha aon rud cinnteach, 's e sin gun robh Iarla Hague uabhasach math dhòmhsa. Tha mi gu math pròiseil gu bheil ìomhaigh cloiche ann an Caisteal Dhùn Èideann de Iarla Hague is mi fhìn còmhla ris. Tha mise den bheachd gur e duine math a bh' ann.